Kandi ikindi naco ngo ntaco yokumarira ku byo. Ako mama yangu mtara mama mama tara sizo kula katara ili musahi. Nije ndagutahira. Nankanareretse wowe, nankanareretse. Abanyana nokupasura nokupasura. I know you know what I feel when I'm with you, baby. Mbona mimi sijali unasema nini? Okay, mperi ya sukari bite. Umwana araba nkumenga ariko arampamagara. None makuru menshi wangu. Mwe manzurindire manze mvuge. Amakuru ni meza, ameze neza kandi namwe ndabona mu meze. None wewe nareka kugushirako pratique. Reka kumushirako pratique. None sina. Okay rero. Rero wewe nawe reka kwanza je mumvugisha mutankora ko je sundi umuntu ankora. We no, reka ngukubita. Sa ubwo mutiga rero. Wewe maze iminsi myinshi ndakuraba nkavuga none ndamutongoze gute nkaza nkakuraba ndakuvugisha tukamuzi kacu mbwira ngo nta mwanya ufise ngo ugiye ku isoko ndavuga no problem. Je kubera je muhiri wacu n'abantu biyemera sinkunda gufatana n'abantu bose mwirimo kuvugana. None wambwiye ko yatabuze gato. Nkunda kuronka umwanya gake niyo mpamvu je nigera ngira umwanya mviriza ndakubwira ikintu kimwe. Umuntu nkawe ukwiye kuyaga n'abantu nkatwe. Raba nicaye yaze kubera ngukunda. Kubera? Aha. Kubera umuntu. N'umunsi nkagufitiye ibintu bishasha gusa. Nacho ndamukuzurira amaso wewe nakubwira ngo ndabe reka se uri umukobwa ndi kumvugana nawe. Nakikuzaniye rero jewe. Umutwe igitwe canke inwa cingurube canke. We nabikuzaniye kandi bikomeye. Ibitwe ibiki ibitwe byo nawe nabibonye abahungu bantu. Je nawukuzaniye. None ndiko ndakubwiye. Wenda kubwiye ko nakuzaniye ibikomeye ucumbaza nkawe nkamukwereka ivyo ari byo. Ibiki bikomeye? Ibikomeye ni biki? Je nawukuzaniye. Wawe udukunda. Apana kunturubika. Utanguye kutisi. Ingwino rekana ninzi. Kumumukora ngwino. Murekure. Umve ndakubwira attention. Nabikuzaniye. Umve nabikuzaniye kandi ndazi. Reka kuguma mutika. Reka kumbabaza ku mugoya bwanje bwo maboko. Soko batongo. Ndabona umusasi areka kumubona mu mutwe nawe. None ndakubaze. Umusamba urabona zingene isoko zizimba. None gumumbwira koko nawe kuzaniye. Bino ni uhari ibintu bikomeye, sivyo? Jewe naye kuzaniye. Ye. Wayikuzaniye. Niyo mpamvu ukwiye kuzina. Kandi ikindi naco ngo ntaco yokumarira ku byo. Ako mama yangu mtara mama mama tara sizo kula katara ili musahi. Yo. Reka koko mama reka kumukorako ngiye kumukorako. Ege rino wa. Ndaka kuguma muko. Kubadida wanjongolongo. Ngala mumenga mwandanguye muguma mungura kushaka. Yabona. We. Nakuzanira mukashuza kukwegana nibi. Muche naye nabibonye. Reka bona umuntu mucuba. Mama yangu we. Araka kubadida wewe. Urashobora gusoma umuntu nkuwo ndi kumwe nawe kwe. Nyine wari kubona iwacu. Araka wewe wowe uracyari umwana mu mutwe. Manze usome gato. Murekure. We. Murekure. Wena. Wena. Urumva rero ngira ndaguha ikatana kuzaniye. Nikata. Ufise biki? Numva ni sawa za nikata. Reka gumumanja. None we yakubwiye ikato je ntayo noba nazanye. Nakuzaniye umwe yakadonye no kuta. Bambwiye. Munda. Iyo mundura yizi. Barayimbwiye. Ndakwise wa muhungu we. Umve nanje mfise. What? Ndabisi kado sinabuye ko nayikukuzaniye. Ariko zirarutanga wenda gukubita koregisi. We witonde ntitungana. What? Iyi yukunda. Niwe wanze batanga kumbwira ko ufise kado. Iki. Urabona nyiciye avance. Urabona? We umukobwa arasumuka nkubita ku kuguru. We no gukubita akaguru nage gukuramo sha. Wabonye kiratagira ndazi kuri umukene. Ubu ufise wambaye ibintu by'amahoteli nkayo na wewe. Nawe urasa. Oya ni wose ba. Iranuka. Ni wose ba. Mukurikiranuka gari wanje. Ni wose ba. Ndakwereke kado je nakuzaniye. Je ndafise kado. Ngomba ndakwereke ubwo buhungu ko buza bukomeye. Ubuhungu nubwo bwanwa bwawe bwirabura. Kandi iyi kado yanzimvye. None ko bitanavaye. Sheni. Yo! Umva! Icyo ni kikwereka. Umviriza ndakwereke jewe mvise ibi. Badukumva. Umugabo azokwamara umugabo nta gitugu gikura gihumi zose. Ndamu. Niyo mpamvu nama ndababwira bamubwira ikintu bitwa Ndakura. Ndakura ntaragukubita. We. Nama ndakubwira ijambo bitwa kubadida. Ntusubire nanduze ngaha. Reka pana kuraba umuntu nk'uwo. Erega umuntu nk'uwo ntacakumarira. Wadada kumbe nukumeze. Arafise ibiri nawe arufise. Umeze nka shetani we. Umviriza rero wa muhungu. Ufise imyenge ibiri mu mazuru. Uyihagurukane nawe ugatafari hamugene n'ubwo burato bunuka. We egeza kure coronavirus. Haguruka. Ndakwereka. Ndakurubune. Ndindira ndakwereka. Ndindira pomage. We agenda ufise umwe wonyene. Nije ndagutahira. Oh my dear we. Kubadida we. We nta muntu we wambaye umukandore. Sivyo? Murukora umuntu. Nena namubonye reka kwasa. Ariko man kosa nevyo. Kuranga nabonye kwanze ko yambaye nuko ibirato bintu. We kuri yo bijanye imbere yanje kura. Abakobwa bubu ntandero. Ahubwo baba ntandero. Hariya. Asigenda. Sawa nawe atokugeuka nko umuzaniye ibi. Ejo hari zozo ndamuzanira itatu. Igiki. Manze wiga kugura umusentire. We sikaye ndaramuyarara. Haragwaye zandagufasha gutonora. Ndayiza. Reka ndagufasha gutonora. We kuri cyo ngaho. Ufise imbaraga zawe. Kuri cyo ngaho. Sa iyo tabiye ndayibonye. We wewe ntumpanurire tese. Ndagukubita. Ndagukubita. Ntumpanurire tese wowe ntumpanurire tese. Abanyana no gupasura no gupasura. Bakuzaniye. We ndagupasura. Ndagupasura. Ariko je nawuzana uhindurunguriye. Zana ndakwigisha rego uwo nta n'ibyaha. Wewe nabwo muzo kuko nyene. None ndakurishe. We reka kuntera. Yo bicara nganda kwereka. Manze bicara nganda kwereka. Oh. None ko niko banjisha none wari kubanza kunamika jewe. Urukundo sogoshina nukushinga rukaguma. Nuko mushaka umwembe wanje wampaye. Basi teka ndagutamike. Ah, desani. Umenga wavukiye mu bantu b'ibirara. Oya, nudukeya mu rukundo haba udukeya. Nushika umurya no. Basi cyari. Iyo, uravyeta reka ndakwereka. Tamira gatoni. Iyo man, subira. Aha, nawe urabona ufise uburoho muga. Akabizo. Oya urafise uburoho nono. Kumbe nasi murafise umwembe umwe kandi barafise urukundo. Urukundo sugushina inikeya. Tamira rero. Tamira. Ndatinya kurira mu bantu. Uratinya kurira mu bantu. Reka basi ndaguforome sivyo? Ucungurira uyundi. Nindira. Zokuguforo. Cyo ntabyo nemera. Badukunda kwereka. Kandi wari wayimpaye. Ndanu ndakwereka. Kumbikiye. Aha ratukura nka wewe. Aha ni hatukura aha ni hajewe. Ucurira aha. Ah, oya rero wabonye rero nawe. Nyo. Ucungurira. Zihanguri. Zihanguri. Kono mpereza imyembe yanjye. Nakare mwari kumurejejoma na Yakobo. Yobasi rero arapfuye. Nindakubwiye ko Yesu ni nazihe. Mpereza kwanza. Ndabaza abakobwa wabo nyungu nazanye imyembe yangu ye kugura sha. Mpereza. Hari mpawe. Ndi mbako kwanza. Ubwa munduko nikumeze nuko. Imana ukurereka kugira ubundi. Ndaguha nkande. Uri umuhimbiri bwa mundi. Numuhimbiri nyene. Genda. Ariko vise ngo ngingo. Guma nyene maka. Guma. Yo, narandiriye umwembe ndawuyejeje umwembe wanjye. Wendere umwembe wanjye. Undere umwembe wanjye. Undere umwembe wanjye. Yega ndakwereka. Abahungu mubu mufise uburu. Undere umwembe wanjye.